Ibai Akashvani Kohima, 5 akur minute 25 nung tanü Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang angashitsü, osang azünger ayangla kecho. Tanü osang tongtitem yamai alitsü. Küm 2023 Nagaland General Election nung aibelenba ken o 70 tashi register asür. Nagaland nung Government College 11 nungi kaketshir tenteti tesayur tapi agi transfer sütsüba anema noktaker, aser linük nung banktemi sen 200,000 note melentepba maparen tenzüker. Tanü osang tapensa yamai agütsür. Taküm Nagaland General Election mapang aibelenba ken o 70 tashi register süogo ta State Police Nodal Officer aser IG Range Limasenep Jamir-i shiogo. Chief Electoral Officer Nagaland Office Chamber nung iba tsütsü senden akadang iba osang metetdaktsü. Kasa maparen nung nisung 81 pua lir aser nisung tenet anema charge sheet agütsüa lir aser nisung 61 pushi süngdang südagi. Election mapang tatalokba asadangba den külemi tarutsü nung tekümdangtsü mera agitsü iba senden ka liasü. Item ken o tsütsü ita shia terenlok osang Chief Electoral Officer aser Election Commission of India nem district ajaki yoktsü CEO office-i metetdaktsü. Chief Electoral Officer V Shashank Shekhar-i aniba senden nung CEO office staff aser officertem tena liasü. Nagaland kübok Government College 11 nung kaketshir nüngdak mebilemdangi tesayurtem transfer sütsüba anema Students Union temi noktaker aser May 9, 2023 nü sangdongba tetuyuba akintsü parnoki akangar. Fazl Ali College, Kohima Science College, Dimapur Government College, Yingli Government College, Kohima College, Zunheboto Government College, Phek Government College, Pfutsero Government College, Wangkhao Government College, Mount Tiyi College, aser Peren Government College Students Union temi iba takangba agütsü. College balala nungi attachment yimya nung, Mangkolemba aser Wakching nung New Model College-i tesayur transfer sütsüba maparen akintsü parnoki arok tezüluba ka nung asüngdang. Mapang tatsüka asoshi tesayur kar transfer asüba ajanga, tangazükba maparen nung tapok apar ta union temi ashi. Ano 4-year undergraduate program, FYUGP ajanga, tesayur ajema aliba college nung timtem ajurutsü ta parnokisa ashi. New Education Policy, NEP kübok FYUGP inyakyim ya, tesayur peria yur külendang aruya aliba kümsük nung yang benshi tajungba asütsü ta parnoki metetdaktsü. Tanü nungi tenzüka linük ajunga nung bank temi sen 200,000 note melenteptsü tenzükogo. Reserve Bank of India ajanga bank ajak dang sen 200,000 note melentepba tsütsü sen deposit asüba osang tejangja ayutsü shiogo. Sen 200,000 note akar ajaki iba sen melentoktsü osang May 19 nü RBI ajanga sangdonga liasü. Küm 2016 nung Centre sorkari sen 500 aser 100 note melenteptsü osang agütsüba sülen, sen 200 note ya amshia tenzükba sangdong ka nung metetdaktsü. Nagaland Board of School Education, NBSE ajanga akiba HSLC aser HSSLC tatidang result asüng nikong dang sangdongtsü. Iba osang kaket, internet aser Android mobile app nung sangdongtsü ta NBSE-i metetdaktsü. Result soft copy board website www.nbsenl.edu.in nungi angutsü. Result osang ajak website balala www.results.shiksha, www.indiaresults.com aser www.exametc.com nungi metetpelatsü akok. Maneni website address www.nbsenl.edu.in, www.results.shiksha, aser www.indiaresults.com nungi mark sheet download asütsü akok ta NBSE sangdong nung ashi. Iba Akashvani Kohima nungi tanü osang agütsür. Nenoki iba kasa osang News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nungi angatsü akok. Yashi New Delhi nung Union Home Minister Amit Shah-i Janganana Bhawan ki tasen lapoktsüogo. Paisa web portal ka birth and death registration asoshi aser upgraded SRS mobile application with geofencing aser online ajanga census publications ayoktsü web portal ka lapoktsü. Shah-i ano Census Compendium from 1981 to Upcoming Census kaket sayatsü. Nütsüng yongsük asadangba osang sorkari joko electronic yimya nung agitsü, aser kecha shiai pei indang temetettsü osang iba nung inoktsü akoktsü ta Shah-i ashi. Sensoka arishi küm 18 ajungba sülen Election Commission den metetpela pa mesüra la voter card yanglutsü. Aji oda senso asüba osanga yamaji metetpelar külen aser tenüngji voters list nungi aidoktsü ta paisa ashi. Nagaland riju balala nung tetsür jenjang aser tia repranga jajatsü National Commission for Women, NCW züngsem Delina Khongdup Nagaland nung arua lir. La maparen May 17 nü Dimapur nung tenzüka, tashiyim balala kübok tetsür rokongba metetpela jajadagi. Cybercrime, kidang kibong nung ajangshiba tashiyim, nisung shibülena ayokba, aser tanur samaba onüktem nung rangloker lai osangtem agir. Lai District Psychiatric OPD aser District Jail Dimapur nung poka alirtem ajuru. Laisa May 30 nü Niuland aser Chümoukedima Deputy Commissioner aser officertem den sensaksem ka liasü. Maneni May 19 nü lai Peren Deputy Commissioner, OSC staff, aser tepokdak aliba tetsürtem den ajurua jembi. Khongdupi NSCW Chairperson W Nginyi Konyak den Zunheboto aser Mokokchung District semdangtsü. Lai iba maparen May 24 tashi inyaktsü ta sangdong nung shia liasü. Youth Affairs and Sports Ministry den District Administration aser Tseminyu Government High School-i yashi Tseminyu nung Nehru Yuva Kendra Sangathan sentong ka aogo. Sentong nung tongti tejaoker MLA Juenga Sep ajanga iba sentong küm 1972 nung lanurtem sempet nung terenlok akatsü aser kenden mene nung shilem agitsü nükla nung tenzük ta ashi. District level nung takokeri state level Yuva Utsav nung August o September tsüngda shilem agitsü, aser state level nung takokeri October ita New Delhi nung kasa sentong nung shilem agitsü ta Sepi metetdaktsü. Manipur kübok Imphal East District nung New Checkon area ta asüba tesem nung, perangpong bena aliba nisung kari dokan shibangtsü asüngdangba sülen ki pezü tashi rongtoktsü. Iba ken o nung ex-MLA ka dena nisung asem den perangpong aser injang police-i puogo. Imphal East District nung District Administration-i curfew lapokba mapang nikongdang pezü ako aliba ka akoi melentsüba osang nung ashi. Iba tashiyim mapa nung aibelenertem pushia aputsü ta Security Advisor to the Manipur Government Kuldeep Singh-i ashi. Maneni Manipur Chief Minister N Biren Singh-i nüburtem dang sengjema alitsü aser iba dak sendakba ululu meperoktsü metetdaktsü. Taoba ita tsüngda Aadhaar amshir billion 1.96-i authentication transaction inyakyim amshiogo. Yaküm April dang nungi iba ya shilem 19.3 agi timba lir. Iba maparen timba ka meyong nem fingerprints kuli amshia inyaka liasü. Kasa maparen demographic aser OTP, one time password amshia ka inyakba sangdong ka nung shia liasü. Osang tatemi tongti osangtem ken lepshir. Küm 2023 Nagaland General Election nung aibelenba ken o 70 tashi register asür. Nagaland nung Government College 11 nungi kaketshir tenteti tesayur tapi agi transfer sütsüba anema nokdaker aser linük nung bank temi sen 200 note melentepa maparen tenzüker.